Je commence par une brève notice empruntée à une histoire littéraire. Jean Molinet remplace en 1475, il avait alors 40 ans, Georges Chastelain comme historiographe, d'abord attaché à la maison de Bourgogne, puis à celle d'Autriche. C'est un auteur fertile en prose et en vers. Le prosateur nous laisse, outre ses chroniques, un art de rhétorique et une mise en prose moralisée du roman de la Rose, qui, attestant une continuité, nous montre aussi que le rhétorique n'hésite pas à traiter un grand texte de la littérature française comme on avait traité un texte de l'Antiquité classique, à savoir les Métamorphoses d'Ovide. Molinet fut de plus homme de théâtre. On lui attribue un mystère de Saint-Quentin et, avec moins de vraisemblance, une passion. Dans sa jeunesse, il dut participer aux activités dramatiques des collèges et des confréries de sots. De là lui est resté un esprit polisson, une verdeur de langage qui de nos jours n'est plus imprimée que sur le beau papier de la docte société des anciens textes français. Cette même veine des jocas clericorum nourrit ses poèmes facétieux, soit d'allègres mélanges du sacré et du profane, telle cette poésie qui se peut adresser soit à la Vierge Marie ou pour un amant à sa dame, soit des parodies de thèmes héroïques et courtois, comme les 9 preux de gourmandise, soit enfin des fatras, des poèmes à figures, des pronostications, genre encore cultivé par Rabelais. Cet esprit distingue Molinet de la plupart de ses confrères rhétoriqueurs. Comme eux, cependant, il compose de nombreuses poésies religieuses sérieuses et sacrifie à la muse allégorique courtoise. Ce qu'il faut lire, enfin, ce sont les pièces dites de circonstance où l'on découvre un Molinet engagé dans la politique, vivant les événements de son époque, tressaillant aux horreurs de la guerre, élevant sa voix à la vue des souffrances du peuple. Un art parfois laborieux, mais qui est le fruit d'un effort réel d'invention, des réussites pour tout dire dans des genres, louanges incluses, qu'on aurait cru définitivement sclérosés. Une rhétorique vibrante dans la complainte de Grèce, le chapelet des dames, les ressources du petit peuple. Indiciaire, cercueux et consciencieux des derniers fastes bourguignons, poète religieux, moralisateur, mondain et engagé, Jean Molinet est une figure complexe et riche. Je commencerai par des extraits du Chapelet des dames, composé d'après le biographe de Molinet, Noël Dupire, après juillet 1478. C'est un long poème où des parties rimées alternent avec de la prose. Quand Zéphirus, de sa très douce haleine, eut donné vie aux fleurettes jolies, et que Flora de divinité pleine fut descendue en terrienne pleine pour azurer les plaisants encolis, et que les joncs, les vergettes d'Élie, les prés riants de sinople vêtus, les verts rinceaux, les feuilles bien taillies, et les boutons de roses embellis furent en bruit, en force et en vertu, et que les lys, les églantiers pointus, furent formés, colorés et sentants, grands, élevés, épanis et barbus, par le regard du gracieux Phébus, et des nymphes, déesses du printemps. Au mois de mai que gens sont ébattants, que vrais amants quièrent bonne aventure, je me levai, et si print l'air des champs, tant pour oïr des oiseaux les doux chants, que pour véoir nouvelle floriture. Au joli bois bien chargé de verdure, le rossignol menait grand mélodie. Si longuement que ce doux chant lui dure, je le suivis, et fus en grande ardure d'y employer toute mon estudie. Je ne crois pas qu'en France ou Normandie soit le pareil, tant me plaisait son son, courant après comme tête étourdie, sans encontrer âme qui rien me dit, sans regarder ni clocher ni maison, je me trouvai en l'ombre d'un buisson, où l'oiselet qui toujours m'accompagne renouvela de sa voix la raison, et me mena, disant une chanson, droit au milieu d'une belle campagne. Et en faisant gros château en Espagne, musant, trachant, à grand travail de corps, me fit monter une grosse montagne, la plus haute qui soit en Allemagne, et me planta par ses joyeux accords. En lieu plaisant, arrière de discorde, de faim, de froid, de guerre et de danger, garni de luttes, de harpes et de cors,
et d'instruments dont jaillit les records plus résonnants que muse de berger. Ce Jean pourpris pour le conte abrégé était nommé, ainsi je l'entendis, de bonne mœur le très noble verger. Dieu tout-puissant le fit clore et verger comme un petit terrestre paradis. Pour y loger mieux que sous fort taudis, princes puissants et dames gracieuses, qui là viennent à 4, à 5, à 6, il est fondé, compassé et assis non pas sur sceaux ou branches vicieuses, mais sur 4 colombes précieuses, justice, force, attemprance, prudence. Cardinales sont et moult vertueuses, de grande beauté riches et somptueuses, d'extrême bruit et de claire évidence. Honneur tenez royale résidence en ce verger où je tendis mon Loir, accompagné de dames révérence, sa chère épouse étant en apparence de hautain bruit, de triomphe et de gloire. Plus honoré que le chef saint Magloire était honneur en son glorieux temple. Sa mère aussi, qui se nommait Victoire, recevait mainte à perte inclinatoire, tant de genoux, de chef, d'œil que de temple. Victoire était, quand son fait je contemple, de verts lauriers dignement couronnés, pour montrer signe, aux vainqueurs et exemple, que son bon bruit de quoi le monde s'emple dure à jamais en fleurs non déclinées. Victoire était roïne engourdinée de triomphants écus et étendards que les Romains d'exquise renommée et les 9 preux dont elle fut aimée lui donnèrent lorsqu'on voyait tant d'arcs. En ce verger nul fleuve ne décourt, il n'y a puits, citerne ni fontaine, mer ni marée, ni quelque eau ni sourd. Dieu tout-puissant qui fit ouïr le sourd l'a rafraîchi de rosées certaines. La noise y est tant joyeuse et hautaine des instruments des petits oiselets au point du jour et à l'heure sereine qu'elle excède le chant de la sereine humaine voix de flamand ou anglais. Là gargonouer 1000 rossignols, merles, tarins, gués, papegués, pinchons, hirondelles, vermontants, cardonnés, alouettes, mauviards, sansonnets, pilles, frions, linettes et mouchons, là déchantent par diverses façons les excellents faits très recommandés des chevaliers et des bons champions, tant des Troyens comme des Scipillons, qui dignes sont d'y être collodés. En pré-honneur furent faits et sodés de groseilliers plus vermeaux que balais, les pavillons tendus et bien ourdés, en qui vertu ou tout bien sont fondés, tint son très noble état qui n'est point laid. Son Jean pourpris, son gracieux palais, était fourni en chambres et en selles des princesses tant du pays anglais que de Bourgogne et de divers anglais, d'héroïnes, dames et demoiselles. Pour passer tant mieux qu'en une cité, seigneurs, dames, chambrerières, séquelles, y vont cueillant fleurettes à planter, telles qu'honneur, naïsme y a planté, jantes, plaisants et flairant Dieu sait quelles, cuiderelles, consaudes, piprennelles, marjolaines, lavandes, bachinées, encolis, giroflées, préselles, cyprès, lauriers, marguerites, noyelles, lys, romarins, soucis et coquelets. Glés, tranlines, aubépines, muguets, beaux englantiers, doux framboisiers, genettes, œillets barbus, boutons d'étrange amais, les plus douces pensées de jamais, fins genestres, roses et violettes. Chacun peut lire en ces fleurs gentelettes, en lettres d'or claires et bien véables, bien formées sur leurs tendres feuillettes, tant des mères que des jeunes fillettes, les nobles mœurs et mérites louables. Entre ces fleurs douces et délectables, dame vertu comme haute princesse, accompagnée en ses tentes notables de grands plaintés de dames charitables, son trône avait paré de grandes richesses. Il n'y avait roïne ni duchesse qui ne lui fît révérence et service, et leurs dames, garnies de sagesse, les guerdonnaient et montraient sa largesse, quand ne voyait en son léal cerf vice. Donc, pour savoir tout le fait du mystère, je m'approchai de dame Expérience, qui, de sa grâce et bonté singulière, me déclara par raison vive et claire du chapelet toute l'intelligence. Lors je me mis en toute diligence de retenir, tant par cœur que parole, des nobles fleurs l'effet et redolence,
et la dame dont je vis l'excellence, en souriant, me dit cette parole. Expérience. Pour ceux qui loient à tout curieux historiographe perpétuer les nouvelles du monde en solide mémorial, et que toi, comme étranger tant morne et pusillanime, et nouvellement survenu en notre gracieux verger, où tant de bienheurées excellentes princesses et dames fleurissent, prospèrent et règnent, pitié me contraint de toi donner l'entendement du chapelet des dames, que vertu notre glorieuse régente de ses propres mains a commencé à faire, comme un haut somptueux chef-d'œuvre, pour récompenser quelque dame morigénée digne de le porter en chef. Si le chapelet dont Esculapius, notre très expert médecin, fut tenu en grande cherté, pour ce qu'il détruisait les basiliques et guérissait les pastoureaux par la vigueur des herbes dont il était sagement composé, cestui ne doit être de moindre estime, car il ne guérit pas seulement les malades, mais suscite les morts et conduit les âmes à sommière béatitude. Le nom de la première fleur se commence par M, et est une fleur blanche, propre et jante, nommée Marguerite, laquelle croît auprès de la terre, dont elle tire partie de sa substance et partie de la rosée du ciel, et il n'est pluie, grésil, neige, vent ni gelée qui guère l'appui endommagé, toujours dur en sa vigueur nette et pure. Celle suit le soleil comme son nourrisseur et père. Elle s'ouvre à sa venue pour recevoir ses regards aimables, et se clôt à son décès, comme dolente de son absence, voulant garder loyauté permanente, tellement qu'à nulle autre étoile, tant soit clair ou resplendissant, ne veut découvrir le secret de sa floriture. Suit une énumération de toutes les dames dont le nom est Marguerite, bien sûr. Le nom de la seconde fleur se commence par A. C'est une ancolie, autrement appelée herbe angélique, à cause qu'elle porte la couleur du ciel, or et azur, et pour ce que l'ange, comme aucuns disent, avec le salut admirable, la présenta à la glorieuse Vierge Marie en signe qu'elle porterait la fleur du ciel, où seraient empreintes 5 enseignes de grands mystères. L'enfant dont de la Vierge saluée fut la divine et céleste encolie, élevé sur le tuyau de la croix, le chef incliné vers la terre, laquelle porta 5 grains d'or dedans 5 chapiteaux d'azur, grêles à un bout et larges à l'autre, par lesquels nous sont démontrées les 5 plaies mortelles figurées dedans son corps très digne. Après l'encolie, le nom de la tierce fleur se commence par R. C'est la rose vermeille, embrasée de charité, laquelle, par son extrême beauté et valitude, est de droit nommée la roïne des fleurs, la gloire de la terre, la louange des eaux et l'honneur de l'air. Le nom de la quatrième fleur se commence par I. C'est une genette, nommée en grec hypericon et en latin herba perforata. Elle est de pourpre, couleur royale et noble, dont les plus grands rois de la terre se tiennent richement parés. Ses propriétés sont salutaires tant pour le bien corporel que pour le spirituel, car elle expulse et déboute les mauvais esprits arrière de celui qui par bonne dévotion le cueille et porte. À cette fleur victorienne se figure une vertu commençant par la même lettre, nommée instruction de bonne mère. Enfin, le nom de la cinquième et dernière fleur qui clôt le chapelet se commence par E. C'est un églantier vert, souef et très redolent, lequel, entre les louables prééminences dont il est autorisé, il a tel mérite que l'eau distillée de ses boutons cueillis au mois de mai conforte l'estomac, mitigue la fièvre quotidienne et guérit morsures venimeuses. Et pour ceux que, par excellence, il épare sur toute plante odoriférance à très grand suavité consolative, espérance de mieux avoir, vive reluisante vertu, doit être à lui comparée. Et Molinet conclut quand ce chapelet chapela, vertu, gardant son jardin net, pour mettre un écrit m'appela aux 5 fleurs de son jardinet, d'un vert champ où le mol lin naît, en soufflant tant de vent vidame, qu'en tournant notre molinet, moulut le chapelet des dames.
Voici maintenant de larges extraits de La ressource du petit peuple, composé en mai 1481. Pour ceux que naguère vent faillit au volant de mon molinet, qui multitude de nouvelles histoires devait tourner entre ses meules pour en tirer fleurs et farine, pensant oublier mélancolie, je me tirai aux champs, et, ainsi que par admiration je regardais les plaisants floritures dont les préaux herbus étaient richement parés, soudainement s'ouvrit la terre, se vit un très profond abîme, duquel, avec feu, flamme et fumée qui première en saillit, sourdit sur pied une très laide, épouvantable satrape, fille de perdition, fière de regard, horrible de face, difforme de corps, perverse de cœur, robuste de bras et ravissant des mains. Elle avait le chef cornu, les oreilles pendant, les yeux ardents, la bouche moule tortue, les dents aiguës, la langue serpentine, les poings de fer, la panse boursouflée, le dos velu, la queue venimeuse, et était puissamment montée sur un étrange monstre, à manière de l'eucerve fort et courageux à merveille, jetant feu par la gueule, chaud et soufre par les narines, chargé à toutes sortes d'épées, couteaux, dolquins, rasoirs, soies, faux, dagues, planchons, paffus, pics, pinces, pouchons, forches, fourches, dards, licoles, chaînes, cordes et canions, ensemble plusieurs instruments convenables à son office, et portés sous la croupe un barisseau plein d'escorpions, riagal, arsenic, huile, plomb boulant, arpois, asile et mortel poison. Quand cette plutonique matrone se trouva sur les rangs, accompagnée de crudélité, famine, fraude, rapine, sacrilège, conspiration, meurtre et félonie, elle appela par propre nom pour conduire son hoste Cacus, Nemrod, Denis, Dioscorus, Datien, Martien, Symphronien, Rictovière, Olybrius, Agricolan, Matrocolus, Elmoradac, avec Néron, qui portait l'étendard, lequel impétueusement issu de ces très puissants gouffres, hideux, crueux et fantastiques, crochus, bochus et noirs, que Maurien, monté toutefois sur éléphants, girafes, tigres, griffons, serpents, dragons et cocodriles, se rangèrent en grosse bataille, élevèrent un terrible tonnoir, criminelle foudre et dure pestilence, et en courant le plat pays, commencèrent à sang épandre, brûler églises, mutiler innocents, déflorer vierges, rôtir petits enfants, foudroyer villes et patibuler gens. Et tant exploitèrent de détestables et exécrables faits, que l'histoire au loin récitée donnait piteuses larmes aux yeux des écoutants. Sitôt que la lisse Rabis eut perpétré ce dolent vasselage par ces mignons qui la nommaient tyrannie, avec cieuté de boutefeu, gibelins, pirates, satellites, fuyards, bringards, naquets, laronceaux, cavestraux, coquineaux, paillardeaux et ribaudeaux, qui se fourrèrent en la queue de son armée, au très grand préjudice et désertion du dit pays, et qui celle se fût un petit éloignée de notre climat, sans rentrer toutefois en son trou satanique, une très révérende dame, prudente, sage, et de grande autorité se mit au champ pour visiter ce grand dommage, et, entre les furieuses inhumanités par elle mises à exécution, trouva une jeune dame, selon la dicte d'une fourrière, gisant comme pâmée, à demi morte, et durement foulée, échevelée et dépouillée de ses nobles royaux atours, et auprès d'elle, un petit enfant de l'âge de 2 ans, criant angoisseusement, plongé en larmes, oppressé de famine, quérant les tétins de sa mère pour y trouver sa nourriture. Chose pitoyable et la plus douloureuse de jamais était à voir cette désolée compagne, il n'y avait tant riant œil qui ne fût tourné en pleurs. L'enfant mou-haut criait par détresse de faim, la mère se taisait par travail inhumain, l'enfant quérait sa vie au sein de sa nourrice, la mère quérait mort et dernier supplice, l'enfant pleurant suçait une vide mamelle, et la mère endurait pleine douleur mortelle. Et tantôt la bonne dame, qui première trouva cette piteuse assemblée, regarda la patiente en face, et jassé qu'elle fût fort défigurée, reconnut par certains secrets signes qu'elle était Justice, sa sœur Germaine, et l'enfant était le petit peuple, qui tous les deux, par paresse, faiblesse ou malgarde, étaient trébuchés au parfond cavin de tyrannique pestilence, et lors, par pitié et compassion dont elle fut tout à coup navrée, éleva un merveilleux cri farci de pleurs, entrelardé de soupirs, baisa sa sœur en la face, la couvrit de son riche manteau, puis prit l'enfançon en ses bras, et de sa très douce haleine lui réchauffa les petites menottes, en se faisant comme celle qui ne redoutait âme sinon Dieu, car vérité se fait appeler. Par un ardent courroux qui lui monta au cœur, d'une vive voix très aiguë, sans rien cacher,
dégorgea son invective contre les recteurs de la chose publique, et dit en telle manière. Vérité parle. Prince puissant, qui trésor affiné, et le finet de forger grand discord, qui dominez, qui le peuple a miné, qui reminez, qui gens persécutés, et tourmentez les âmes et les corps. Tous vos records sont de piteux à or, vous êtes hors d'excellence boutés, pauvres gens sont de partout reboutés. Que faites-vous qui perturbez le monde, par guerre immonde et criminels assauts, qui tempestez et terre et mer profonde, par feu, par fond des glaives furibondes, si qu'il n'abonde aux champs que vieilles sots. Vous faites sot et mangez bonhomie, ville, hameau, et n'y sauriez forger la moindre fleur qui soit en leur verger. Êtes-vous Dieu, êtes-vous demi-dieu, Argus plein Dieu ou angles incarnés? Vous êtes fées et nobles et gentilleux, d'humains ostieux en ces terrestres lieux, non pas aux cieux, mais tous de mer nés. Battez, tonnez, combattez, bastonnez, et utinez jusques aux têtes fendre. Contre la mort, nul ne se peut défendre. Tranchez, coupez, détranchez, découpez, frappez, happez, bannières et barons, lancez, heurtez, balancez, béourdez, quérez, trouvez, conquérez, controuvez, cornez, sonnez, trompettes et clairons, fendez talons, pourfendez orteillons, tirez canons, faites grands espouris, dedans 100 ans vous serez tous pourris. Qu'ont emporté de ce mondain vason David, Samson, Perséus, Herculès, Hector, Paris, Alexandre, Jason, Laomédon, Pompée, Scipion, César, Charlon, Hannibal, Achillès, Mithridatès, Cyrus, Pyrrhus, Xerxès et Ulixès. Ils ont pour toute ville 7 pieds de terre où bouter un corps vil. Si Dieu vous a pour régir les humains, baillez aux mains la terre découverte, si n'eusse pas dont je soupire et plains, pour semer plein ni sang avant les pleins, de gens morts pleins par grosse guerre ouverte, soit gain, soit perte outrageuse ou déserte, votre desserte aurait au dernier, chacun mercier portera son panier. Qui est celui qui s'ose mettre au champ pour gens méchants, riolés, piolés, qui robent gens sur la terre marchant, et bons marchands et trouvent les passants, gens trépassants, meurtris et égueulés, temples brûlés, moines tout déréglés, terre semblée et gibelets sans pendés, qu'en raison d'or justice est mal gardée. On trouve aux camps pastoraux sans brebis, clercs sans habits, prêtres sans bérévière, châteaux sans tours, granges sans fourragis, bourgs sans logis, éstables sans selis, chambres sans lits, hosteux sans luminaires, murs sans parfaire, églises sans refaire, villes sans mère et cloîtres sans nonnettes, guerre commet plusieurs faits déshonnêtes. Chartreux, chartriers, charretons, charpentiers, moutons, moustiers, manouvriers, marisseaux, villes, vilains, villages, vivandiers, hameaux, hôtiers, hospitaux, hosteliers, bouveaux, bouviers, boquillons, bonhommeaux, pouchins, pourceaux, pèlerins, pastoureaux, fourniers, fourneaux, fèves, fins, fleurs et fruits, par vos gens sont indigents ou détruits. Par vos gens sont laboureurs lapidés, cassis cassés, confrères confondus, galants galés, gardineurs gratinés, rentiers robés, receveurs ranchonnés, pays passés, paysans pourfendus, abbés abus, appentis abattus, bourgeois battus, baguettes butinées, vieillards vannés et vierges violées. Que né exempt de ces cruels débats, le peuple bat à vos guerres soumis, il vous nourrit, vous ne le gardez pas, des mots vos pas, mais se trouve plus là, dedans vos là, que pris des ennemis. Il est remis de ses propres amis, perdu et mis à tourment éprouvé, il n'est tançon que de voisins privés. Pensez-vous point que de vos grands dérois, au roi des rois il vous faut rendre compte? Vos pillards ont pillé par grand effroi, chape, orfroie d'église et croche et croix, comme je crois, chacun le raconte. Dieu, roi et comte et vicaire et vicomte, comtesse et comte et roi et roïnote, au départir faudra compter à Lot. De sainte église êtes-vous gardien, quotidien vous y devez regard, vous vous mangez en boutant le doigt en docteur, doyen, chapitre, citoyen, garbe, loyen, grenier, gardins et gares, gouges et gares, garnements et égards, sous l'un hangar ont tout gratté si net qu'on ne voit grain en gare n'en gardiner. Lisez partout, vous verrez en chronique, bible authentique, histoires et hauts faits, que toutes gens qui par fait tyrannique pillent reliques, église catholique ou paganique, endurent pesant fait. Donneurs d'effets, sourds, bossus, contrefaits ou déconfaits sont en fin de leur jour,
Qui paye, Dieu n'accroît pas toujours. Ohez-vous point la voix des pauvres gens, des indigents péris sans alligance, des laboureurs qui ont perdu leurs champs, des innocents, orphelins impotents, qui malcontents crient à Dieu vengeance. Vieillesse, enfance, air, feu, fer, florissance, brute naissance et main noble édifice sont vrais témoins de votre maléfice. Du firmament, le grand cours cessera, le ciel sera tourné sans être rond, jamais en mer fleuve n'arrivera, plomb nagera, le feu engèlera, glace ardera, cabillots voleront, bœufs parleront, les femmes se tairont, et si seront monts et vaux tous honnis, si vos méfaits demeurent impunis. Ohez-vous point heurter à vos taudis, les Turcs maudits accourant les grands cours, réveillez-vous sans être recrandis, princes hardis, apaisez vos partis, soyez partis de grâce sans décours, vos jours sont courts, Turcs approchent vos cours, donnez secours au Saint-Père de Rome, il n'est si belle aumône qu'à son prône. Accordez-vous, rois et ducs, accordez, et regardez votre peuple en pitié, ressuscitez justice et la gardez, prenez, pendez, plantez, patibulez, boulez, brûlez, nul ne soit respité, dans la cité de Dieu serait cité, félicité aurait un abandon, il n'est si belle la queste que de dons. Après vérité, c'est justice qui parle. Justice. Prenez pitié du sang humain, vrai Dieu souverain, roi des rois. S'il est formé de votre main, doit-il porter si grief des rois? Votre petit peuple est perdu. J'ai le cœur triste et éperdu, tant suis battu et fourmené. Je suis, mon cas bien entendu, la plus dolente qui soit née. La plus dolente qui soit née, je suis, qui fut la fleur des belles. Mes juges m'ont abandonné pour lever tailles et gabelles. Vrai Dieu, corrigez les rebelles. Faites tout tyran inhumain, doux et simple que Colombelle. Prenez pitié du sang humain. Prenez pitié du sang humain, noble roi Loïs de Valois. Vous nous tourmentez soir et main par guerres et piteux exploits. Souvienne-vous que pauvre et nu, Bourgogne vous a soutenu et soif nourri en mainte année, mais vous avez mal reconnu la plus dolente qui soit née. La plus dolente qui soit née est au debout de ses rouelles. Par vous santé lui soit donnée, vous guérissiez les écrouelles. Mettez jus, débat et querelle, tantôt n'aurez point de demain. Un que mort happe vos mérelles, prenez pitié du sang humain. Prenez pitié du sang humain, noble Édouard, roi des Anglouais. Mon espoir, mon frère Germain, qui gardait mes droits et mes loués. Regardez le peuple menu qui meurt de faim, pris et tenu de tyrannie forcenée, et moi qui l'ai entretenu, la plus dolente qui soit née. La plus dolente qui soit née se veut loger dessous vos ailes, pour Dieu qu'elle ait quelques journées de vous gracieuses nouvelles. Et vous, dames et demoiselles d'Autriche et du pays romain, en pleurant avec mes séquelles, prenez pitié du sang humain. Et l'acteur conclut. L'acteur. Ainsi faisait son oraison au temple de bonne espérance, justice quérant guérison, et de joie la recouvrance. Servant les saints de branche en branche, je la laissai devant l'autel, et pour en faire remembrance, je retournai en mon hôtel. Ainsi que l'année présente est dure et déplaisante à voir, l'histoire que je vous présente ne peut guère de mieux avoir. Puisque chacun perd son avoir, son héritage et son bien meuble, prions Dieu que nous puissions voir la ressource du petit peuple. C'était la première face de cette cassette consacrée à des poèmes de Jean Molinet. Poème de Jean Molinet, deuxième face. Pour commencer, le poème à la louange de l'hirondelle, Ad laudem hirundinis. Genre divin, douce espèce angélique, vif exemplaire à substance mortelle, rayon objet à faible œil organique, très magistral, passant art mécanique, noble oiselé, autre et sainte à rondelle, tangente étue de corps, de bec et d'ailes, qu'a bien loué ta digne corpulence, faille mes sens, qui rien n'ont d'excellence. Tant d'orateurs pleins de philosophie ont emprisé ta vertu salutaire
que moi, simplet qui peut te glorifie, n'ai rien d'exquis dont sois assouvi, qui veut tout clore et si ne me puis taire. Mes ditiers sont du temps du roi Clotaire, emprès ton haut et nouvel artifice, mais prends en gré mon petit sacrifice. Mon gros engin connaissant ta nature et les hauts dons qui en toi sont reclos, veut déployer de ta rude clôture son chant rural, sa dissonant fracture, pour décorer ton hautain bruit et l'eau. Lions rampants, poissons nageant aux flots, aigles royaux volant en l'air serein ne sont vers toi que paille en préfin grain. Si ton corps propre est gracieux et gens, n'est grand et fort mais petit et agile, au moins est-il utile à maintes gens, et vaut-il bien sa pesanteur d'argent 100 000 fois et 100 fois bien 100 000, qu'une plume qui ne vaille une ville, toute d'azur et d'or une cité, car tu n'es rien que préciosité. Tu es la seule aronde de renom, qui tout surmonte en ta légèreté, tu vis en l'air dont tu portes le nom. Nul n'y repaît en volant si toi non, qui proie y prend par singularité. N'est toiselle nulle tenue en cherté, tant soit bien fait du gibet qui te prende, mais n'est si grand qui à toi ne se rende. Tu es sur tous la bonne, et l'outrepasse, clair topaze où gloire est compassée. Tu passes tout, nul autre ne te passe, car la mer basse, on la passe et repasse, en peu d'espace et par toi tôt passé, l'heure passée où tu es trépassé, où tu reviens pas à pas comme sage, en ton hôtel passant par maint passage. Tu es le bruit de qui maître Isidore recommande l'harmonieux reson, tu es la fiertre où tout oiselle adore, le cher joyel que chacun prise et dore, le cœur de l'air, l'hespérie et le son. Tant sage es-tu que faisant ta maison, d'oncle et de bec, qui n'a ni pied ni main, excède l'art de tout engin humain. Tu es la fille qu'au glorieux Ambroise, qui richement étoffe et pellifie, sujet de maître en matière de prose, miel, sucre, baume, encens, fruits, fleurs et roses, d'Aristote qui t'est fait magnifie, il n'en peut plus s'il ne te glorifie, n'est toiselé, champêtre ni sauvage, qui, sinon toi 2 fois, n'en est qu'ouvage. Tu es l'image en qui Macrobius croit être un haut et miraculeux signe, Sir Apollo, le dieu Mercurius, maître Hippocras et Esculapius, tu excèdes en l'art de médecine. Tu sais choisir le redolent rachine, donc en les tiens Arondeau, père de yeux, véoir les fées comme devant ou mieux. Tu leur apprends à tenir leur maison nette que l'or de gente et belle taille, tu leur montres des armes leurs léchons, pour guerroyer les furieux mouchons qui par assaut leur font grosse bataille. Mais toiselle nulle qu'errant proie ou vitaille, ayant pouvoir de prendre son image le jour qu'il voit ton angélique image. Qu'est-ce de toi, ô précieuse Aronde, qu'est-ce de toi quand bien je te contemple, quand j'ai trajet tant par mer que par onde, je ne vois rien volant sur terre ronde qui digne soit de sortir à ton temple. Le rossignol emploie gorge et temple à bien chanter, dont il a l'eau et bruit, mais ce n'est rien au regard de ton fruit. Seul plus vaut de ton fructueux ventre la dignité de riche pierrerie que tout l'avoir du monde et de son centre, ni de la mer où le grand navire entre. Quand tout serait en une trésorerie, le lapidaire en sa lapiderie ne fait son bruit, son envoi ni son monstre que de toi seul, où Dieu tant de bien montre. Si convient mettre avant la Célidoine, qui en toi naît et prend son origine, si grand vertu le hautain ciel lui donne, que l'œil crevé que tout mire abandonne, il ressuscite et tout vif l'enlumine. Encore y a, chose haute et divine, qui de ton sang prend dessous ta droite aile, il guérit l'œil de sa plaie mortelle. Saint oiselé, ce n'est point sans mystère que Dieu transmet en toi faveur céleste, il y gît sens de morale matière, non pas pour cerf, pour lynx ni pour panthère, ni pour corps nul, aérien ni terrestre, mais pour splendeur où tout homme s'arrête, le Créateur qui son sang expandit, quand, en la croix, lumière nous rendit. Cette arondelle est le curieux myrrhe, qui ses enfants aveuglés de péché illumina d'un rinceau qu'on admire, le sainte croix où tout bon cœur se mire, dont enfer fut rompu et dépecé. Satan aussi tantôt est dépecé, lorsqu'il le voit, il s'enfonce et imbroie
ce jour ne peut amasser quelque proie. C'est la rondelle en peurisse de grâce, qui des hauts cieux sur terre est à voler, celle de qui devons suivir la trace, qui nous nourrit et soutient et embrasse, de qui notre âme est du tout escolée, qui pour nous tous reçut maintes collées, et qui paya la pierre précieuse pour nous ravoir de prison ténébreuse. Ô puissant ray, étoile très montagne, noble hirondelle à qui Dieu s'accompare, tu es tant clair et luisant et hautaine, que nulle chose exquise ni lointaine n'approche à toi, mais fuyant se sépare. Si les Benoît qui de beaux disent te parent, l'œil qui te voit, le cœur qui à toi pense, de l'habitacle où tu prends ta dépense. La blanche fleur de ton très pur froment m'a donné soin de moudre ma farine à pauvre vent, mais subtil quelquement. Je l'ai mollue tellement qu'elle ment, sans y huchier ni parrain ni marine. Si paille y a trop sentant la marine, jette-tes au feu, et, si l'ouvrage est net, c'est le gros grain d'un rude molinet. Voici maintenant le testament de la guerre. La guerre suit en train de mort, qui n'attend qu'à passer le pas. Mes consciences me remordent tant fort que j'en perds mon repas, et pour cause que je n'ai pas satisfait au mien pleinement, il me faut, avant mon trépas, faire mon petit testament. Je laisse à Dieu, s'il le veut, prendre mon âme, mais si je réchappe, l'ennemi pour grands mots à prendre l'entretiendra dessous sa cape. Vienne le roi, vienne le pape, vienne héros, vienne message, qui le peuvent avoir si le happe, j'en laisse faire les plus sages. Les rois, les princes et les ducs, qui mon corps ont alimenté, auront, si tous ne sont perdus, de mes biens une quantité. Ceux qui, pour droit et équité, ont requis mon bras adjutoire, auront haute prospérité, louange, triomphe et victoire. Je laisse aux pervers tyrans, qui par mauvaise intention sont les laboureurs des tyrans et leur font tribulation, honte, malheur, confusion, maladie, noise, discorde, et pleine diminution de biens, de membres et de corps. Je laisse aux abbayes grandes, cloîtres rompus, dortoirs gâtés, greniers sans blé, troncs sans offrande, celliers sans vin, fours sans pâté, prélats honteux, moines crottés, perte de biens et de bétail, et pour redresser leurs côtés, sur leur dos une grande taille. Je laisse aux grosses bonnes villes, chargées d'impositions, leurs toux découvertes et villes, leurs murs jus des fondations, bourgeois d'horribles pensions, tant fort atteints et occupés, qu'ils n'osent de leurs mentions vider, qui ne soient tapés. Je laisse aux pauvres plats pays, châteaux brisés, hauteux brûlés, terres ariées, gens ébahis, bergers battus et affolés, marchands meurtris et mutilés, de grands couteaux et de courbés, et corbeaux criant à tous les famine dessus les gibets. Je laisse aux vaillants champions, qui fort bien tenant leur serment, leurs princes comme Scipion ont servi bien et loyalement grand renom, qu'il ne faut niment, bienheureuse prospérité, et quoiqu'il tarde longuement, honneur à perpétuité. Je laisse aux jeunes étourdis, en vieillesse, peine et tourments, qui châteaux et bourgs plus de 10 ont acquis cauteleusement, piteux cris et gémissements, gouttes aux mains, bras défroissés, et avant leur définement le danger d'être raccourciés. Je laisse à ceux qui mes querelles ont tenu, gagnant largement, fines gouches et maquerelles pour les espluquier nettement. Ne faut qu'un mauvais garnement qui ont que nul bien ne trouva pour leur donner leur paiement. Du diable vient, au diable va. Je laisse à plusieurs hostelins, où mes gens ont été logés, leurs coffres d'or de touches pleins, leurs meubles fort endommagés, en lieu de grands deniers forgés, un petit sac plein de credos et plusieurs ventres engrossés pour faire la bête à deux dos. Je laisse à ces grands cabasseurs qui gendarmes ont cabassé leurs crétins et leurs cabasseurs. Nous avons cabas bas assez, mais quand mes pas seront passés, leurs grands cabas rabaisseront, encore ne sont trépassés ceux qui bien les cabasseront. Je laisse à mes housses paillées, plates-bourses et vides bouteilles, aux pages gros poux par milliers, aux gros varlets fins aux entrailles, aux laquais fièvres non pareils, aux vieux routiers membres péris, et aux pillards poings et oreilles attaqués à ces piloris. Armoyeux et bringandignés, selliers, fourbisseurs de cuirasses, qui gagnaient ont plusieurs deniers en faisant harnais et pitras, plus honteux que vieilles limaces, chéreront les palmes étendues et auront de leurs propres haches leurs corps et les têtes fendues.
Je laisse au pillard et piller le pillade qui va pillant, tant qu'un pillard l'aura pillé, qui sera plus esperpillant. S'il est pillard à grappillant, il pillera sa pillerie, et l'autre qui fut espiant sera noyé en pouillerie. Je laisse au bourreau, s'il est prêt, un sang de chausses bigarrées, de ceux qui auront si après de corbeaux panses désirées, et aux hardeaux portant épée comme terribles appliquants, de nuit 3 ou 4 crupés, si on les trouve là cliquant. Je laisse à tous mes agrippards saisines et possessions de fourches, gibets et apparts pour en faire leur mention, à ceux qui composition font aux gens et plusieurs travaux, les propres bénédictions qu'on donne aux marchands de chevaux. Je laisse aucun soudard sans dents, bien taillé d'être mal soupé, lesquels par bien donner dedans ont plusieurs membres découpés, les pieds et les poings agriffés pour rapprocher les horions, et les autres fort brelafés, plaindant leurs génitorions. Je laisse aux joyeuses fillettes, suivant armées fort inclinées, de humer les œufs des poulettes, et de rôtir les crasses glines, puisque si après seront dignes de brimber en plusieurs quartiers, je ferai tendre leurs gourdines aux gargates de ces moutiers. Je laisse ceux qui sans raison ont ravi les biens de ce monde, vrais héritiers de ma maison, de l'ennemi or et immonde, qui sur la pillade se fonde, et veut d'autrui l'argent dépendre, il se lance en bourbe profonde, car enfin qu'on vient rendre ou pendre. Je laisse à tous mes capelins qui m'ont suivi pour pilloter grosses besaces et sacs pleins de pain moisi pour grignoter, ceux qui l'ont fait pour varlotir en contrefaisant les bigots, de mes biens leur veuille transporter plein leur sein de poux à picots. Je laisse plus un que je meure, car tout le monde, par tout le monde pauvreté, car si encore je demeure, je régnerai fort cet été, et pillerai de tous côtés, autant ou plus que fit jamais mon testament fait en santé, et ne crains que madame paie. La devise de maître Jean du Gauchier, ou du Gauguier. Nous, maître Jehan du Gauguier, et un frère de mon couvent, nous voulons ici alléguer, non que pour nous allons souvent sur l'estable où le vin se vend, nous avons regard au beffroi, aussi avons le cul au vent, la poudre en l'œil et le bec froid. Nous étudions aux étoiles, espérant que les nivelois, vêtements aussi beaux que toiles, nous donneront, avant qu'il soit 3 mois, car ces fins pourpoints de chamois à lourdes manches, à souffler, sont pour gaudir gentils gallois et tambourins à gros chiffés. Nous donnons l'heure aux amoureux, aux foulons, aux cache-marées, aux cloquements, aux ménestreux et aux fillettes bien parées. Nous faisons guet sur les trovées où se logent ces cloquebeaux, et avons les faces gravées des arondes et des corbeaux. Nous avons froid à nos talons, roupillonné le ventre vif, quand sur le timbre martelons d'heure en heure, que jour que nuit, 2 fois 70 et 8. Si provision n'y est mise, nous mourrons de froid qui nous nuit, sans brais, sans linge, sans chemise. Si vous revêtez les aveugles de tiretène à la Toussaint, les innocents lourds comme aveugles, qui sont plus tout sots que tout saints, quand nous tambourons soirs et mains sur la cloche de gros marteaux, ayez pitié de nous au moins, que nous ayons des gris manteaux. Notre ange, qui n'est qu'un trompeur, est revêtu fort bien en point, et nous qui faisons grand labeur, n'avons ni d'os ni pourpoint. Il aura, je n'en doute point, robe et mains et barbe dorée, et nous serons si bises point de froid, aussi verts que porés. Un simple valet des dimanches gagne en 5 ans 2 ou 3 côtes. Ne pouvez-vous, par vos clémences, nous revêtir d'eau, ventre et côte? Il est temps de sots et de sottes, béants en haut à nos appeaux. Ne nous peut-on donner 3 bottes de lin pour faire 2 juppeaux? L'or est plus haut que nous ne sommes, drap est fort cher, nous le savons. Si l'hiver tant fait guerre aux hommes, ne sait comment échapperont. 100 ans il y a que nous n'avons robe nouvelle, ni courroie, ni paletot, ni chaperon, ni rien d'or s'il n'est à nos rois. Pour ceux que point ne descendons, ni pour boire, ni pour pisser, humblement nous recommandons aux horlogeurs du bas métier, que quand il leur sera métier de servir amour à la brune, il convient leur heure avancée, nous en sonnerons 2 pour 1.
Voici maintenant la complainte de Molinet à qui on avait retranché ses gages. Par Boréas des vents le grand souffleur, ruyant rifleur déflorant floriture, un Molinet atteint de grands douleurs, perd fruits, valeurs, froment, farine, fleurs, méchant, molleur, monnier, moelle et moture. Si ce temps dure, il est une aventure d'avoir rompture et choir de mont aval. Par un seul clou perd-on un bon cheval. Il est cassé, débrisié, débauché, et trébuché en dure oppression, car on lui a son vivre retranché, et retréché, recopé, repinché, et restrinché à demi-portion, par fraction. Il a pour pension grand passion et deuil en lieu de joie, de bourse vide, il n'est cœur qui cesse joie. Il a moulu tout net jusqu'à l'estrin, de Mars le train qui gendarmes allume, en lettres d'or, d'azur, d'argent, d'airain, tant le d'airain que le premier gros grain, noble et purin a mis à son volume. Mais que vaut plume, encre, papier et lume, martel, enclume, acier, fer ou soufflé, quand argent faux aussi font les varlets. Mais pensez-vous qu'il écrive et qu'il chante, chose plaisante, entre glorieux faits, quand 100 escus sont venus à 50? Quelle puissante œuvre resplendissante et suffisante histoire en seront faits, ces pesants faits chargés à gens défaits, s'ils n'ont bien fait quelque avantage ou gage, tout vient à point qui sait tenir ménage. Ce Molinet, jadis paré d'écailles, se perd, s'écaille, et est pour chose voir, sans fruits, sans fleurs, sans blé, sans pain, sans paille, à le hapaille, et n'est nul qui lui baille, sitôt qu'il baille un trait d'eau en un verre, de vin boire n'est plus quelque mémoire, il ne sait voir où le meilleur se vend, les mots vêtus sont toujours vers le vent. Ce Molinet tant vermoulu devient, que nul n'y vient apporter sa monnaie, il cline en bas, âme ne le soutient, ni entretient, ne sait à quoi il tient, qu'on lui retient une demi-année. Sa destinée d'avoir une année d'orge vannée ou le port d'un baudet, à un perdu, n'y faut point de godet. Depuis que Dieu qui délivra Suzanne monta sur Anne, elle est très digne bête. Si est Baudet qui après lui recane, fort comme un chêne ou dure barbacane, jusqu'en Toscane on le quiert et apprête. Balaam prophète et Job en firent fête, fort manifeste, et si simple est-ce vie, en humble atour n'a point de grand envie. Si un fort Baudet chargé de fin froment, tout bellement arrivé au molin, il tournerait dru, menu et souvent, s'il avait vent, et saurait prestement blanc vêtement d'étoupe ou de molle lin. Il n'a voisin, confrère ni cousin, qui d'un coussin lui donna avantage, qu'en bonheur faux aussi fait parentage. Puissant Baudet, de l'ânois vert issu, fort et tissu en très noble maison, par ta prouesse, honneur, sens et vertu, as-tu senti grand bien et si es-tu bien avêtu de la noble toison? Soutiens à ton Molinet le menton, à Cope et ton fourvoyé qui la guide, toujours bon droit, à bon métier d'Aïd. Vers l'archiduc, fais le moulin tourner, pour la tourner de tel dit par tel tour, que 100 escus lui puissent retourner, sans bestourner, et s'il lui fait donner, et ordonner habit de riche atour. C'est le pastour, le fort, le port, le tour, et le retour du pauvre Molinet, qui n'a déjà plus d'encre en son cornet. Lettre à maître Loisé-Compère. C'est un célèbre musicien de la fin du XVe. Compère, vous passez le temps en amour comme je suppose. Vous nourrissez les bien chantants de l'art que votre engin compose. Ces deux pèlerins repentants vont devers vous, et l'un propose rapporter chansons cliquetant. Si ainsi est, point ne m'y oppose. Vieillesse, puis 7 ou 8 ans, à ma bouche, silence impose. Tristesse, par ses arcs boutants, de joyeuseté me dépose. Le mal, que mes yeux sont sentant, en si très grand danger me pose, que je vais les parois tâtant, pour être aveugle me dispose. Ne me comptez des fréquentants, la bassée, je me repose. La lettre à maître Antoine Busnois, qui était également un musicien. Tu remarqueras que chaque vers se termine soit par bus, soit par noix. Je te rends honneur et tribut sur tous autres, car je connois
que tu es instruit et imbu en tout musicaux et banois. Tu prospères sans nul abus, en ce bas pays flandrinois, en sucre, en poudre d'oribus, et en brouet sarrasinois. Tes porées et tes cabus valent mieux que tous mes tournois, tes champs sont fleuris et herbus, mieux que ne sont les vers à noix. Je suis méchant, vieux et barbu, tout chargé de menus à noix, un chétif veau lourd et phébus, du plat pays de Boulenois, jus de poil plus que rasibus, sans âne, cheval ni harnois, on que si volontiers n'y but, de vin friand doux comme noix, que pris je te verrai au but des chérubins célestinois. Avec toi, malgré Belzébuth, serai, si tu ne m'y tenois, mieux logé que Déiphébus. Prends en gré et vive Bunois. Maintenant la lettre à Jean de Ranchicourt. Mon bon ami de Ranchicourt, d'un œil volontiers vous verrez, mais en ce rude temps qui court, il a fait laid, argent m'écourt. Si loin chevaucher ne pourrait, je suis comme au bout de ma rouée, pauvre assez et mal attelé, vieillesse m'assaut à tous les. Pour cette heure je ne suis point en état pour être entre gens. J'ai à l'un des côtés le point d'or qui forme travail et point, et à l'autre le point d'argent. S'il y avait roi ou régent qui me vosît donner secours, je me trouverais en sécours. Je me recommande à la bonne Madeleine, la vôtre épouse. Pareille née jusqu'à Narbonne, c'est la droite, sante et la bonne, de toute honnêteté joyeuse. Et en lieu de passer oiseuse, saluez Philippe de Fénin, subtil d'engin clair et divin, par votre pauvre Molinet, qui n'a plus d'encre en son cornet. Lettre de Recommanchon. Mon bon seigneur et en seigneur notable, qui plus valait que bon fin or potable, car de vertu avérante héritable, à votre face humble et fort accointable, très humblement me suis recommandé. Si j'eusse rien plaisant ou délitable, bon pour le corps, pour l'âme profitable, veuillez savoir pour chose véritable que devant tous, roi, duc ou connétable, vous en serez le premier revidé. Je vois le monde étrange, maltraitable, plein de péchés, fort vil et détestable, sans loyauté, sans amour véritable, tirant à fin, dolente et espantable, si par bien faire à Dieu n'est raccordé. Quand je le vois ainsi dénicordé, foulé aux pieds le salut débordé, si peu que rien je me sens retardé de folier, comme un fol coquidé. Je sens mon cœur piteux et lamentable, pendant le temps je me suis alourdé, au bas métier où j'ai trop béourdé. J'ai à mon fait si très mal regardé, que de son dard vieillesse m'a lardé, dont prochain suit de mort inévitable, et si craint moult que ne soit échaudé, terriblement battu et berceaudé, et en ce bas des profondis mandé, pour ceux que j'ai trop bu et gourmandé, et trop joué du dé et de la table. Épitaphe de Simon Marmion, peintre. Fin décembre 1489. Je suis Simon Marmion, vif et mort, mort par nature et vif entre les hommes. Après le vif, moi vif, peindit la mort, qui durement m'a point, et qui sa mort, à mordre tous, comme nous que morts sommes. Quand j'ai les morts dormant les pesants sommes, ressuscités par vif art de peinture, au vivant suis de la mort portraiture. Du maître peintre à qui devons hommage, tellement fut peint et enluminé qu'il me créa à sa divine image. Autres, voyant mon trait et mon limage, ont après moi leur œuvre patronnée. Quand j'ai tout peint et tout imaginé, la mort terrible a brouillé mes couleurs. Au réveillé sont les grèves douleurs. Ciel, soleil, feu, air, mer, terre visible, métaux, bétaux, herbis, habits bruns, pères, bois, blé, champs, prés, et tout rien pénible, par art fabrile, est atteint le possible, autant ou plus que nul des plus experts, tant vivement que nul bruit je n'y perds, car j'ai pour trait tel mort gisant sous l'âme, qu'il semble vif et ne reste que l'âme. Les yeux ont pris douce réflexion
en mes exploits tant propres et exquis, qu'ils ont donné grande admiration, brillant objet, consolation, aux empereurs, rois, comtes et marquis. J'ai décoré, par art et sens acquis, livres, tableaux, chapelles et autels, tels que pour l'or n'était guère de tels. Peintre mortel, qui prenez patronage sur mes couleurs vertes, noires et blanches, quand vous avez pourtrait vos personnages, après les miens, dont grands sont les sonnages, octroyez-nous vos douces bienveillances, priez au saint dont j'ai fait les semblances, que l'éternel peintre pardon nous fasse, si que Lassus je tire après sa face. Le jour est l'an de la nativité, notre Seigneur 1000 avec 489, l'or fort débilité, la fière mort par son habileté me dépouilla, âme, cœur, fort et sens. Vous qui voyez ces images présents, priez saint Luc, dont voici la chapelle, que Dieu, Lassus, en sa gloire m'appelle. Ballade contre les Anglais. Des chauds fourneaux que garde Cerberus, et des carbons qui brûlent le faux riche, des dards tranchants dont mourut Alphérus, et des dragons que Justin le novice vit sur la mer d'Asie renommée, des fins esprits de la grosse Plomée, dont Goliath faisait les gens mourir, et des faux arts lesquels faisaient courir Hermogène, dont enfin eut souffrance, soit encontrés sans jamais secourir, Anglais coués s'ils reviennent en France. De Jupiter dont enfin sont férus ceux qui sont morts au péché d'avarice, et de Vulcan qui embrasa Pyrrhus pour Dalida sa secrète nourrice, de l'Espée de Tranchant imprimé, du Randal clair qui si bien fut limé, dont Roland fit grand Ferganus périr, et de Courtrin dont Ogier vut férir le grand Bruyer de sa volonté franche, tous ces tourments et, pour eux, guérir, Anglais coués s'y reviennent en France. De la verge de quoi Dioscorus fut estrié par son œuvre impropice, et des couteaux dont le roi Nestorus fut pénétré par rigueur d'injustice, du feu ardent de l'horrible fumée de quoi Sodome fut ars et consumée, dont nul ne peut la fureur recouvrir, de loups d'Hervé qui ne font que courir comme Arabie, sans sens notre constance, soit atteint pour leurs péchés meurir, Anglais coués s'y reviennent en France. Prince, le feu qui vint Henri quérir quand le pays le cuidait conquérir, leur peut brûler le courage et la panse, ainsi puissent ensemble être punis, Anglais coués s'y reviennent en France. Ainsi s'achève cette cassette consacrée à des poèmes de Jean Molinet. J'espère que malgré quelques difficultés de diction de ma part et quelques difficultés de vocabulaire, la grande valeur de cette poésie est malgré tout perceptible. Il reste, je pense, un peu plus d'une minute.